Kembang pecel lélé. Pecel lélé. Oh, melangis yang api unggun itu, Pak. Wih, ini mari. Ini kan nutup. Léwé. Lé pecel. Kenyap som benci nasi nang duang piring, dasar. Lang-lang bayu, nah, mumpung maan kesempatan nyikel jani. Pejawa. Lélé. Minggir, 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 ada jembatan liwat. Matangi, matangi. Ini marah keren. Iya. Nenek kecil. Wah. Ih, suwun. Siap, iya, Mat. Ah, bangun, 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 bangun. Nyanan penekang kok mekeweh, pun. Keren. Mekeber wadah bangké ini tuh. Peduli lu. Woi. Ngenyamping, ngenyamping. Nyanan saner-sanan gidaté. Hebat. Nah, boleh liwat kori, nah, jani negak, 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 negak. Dados sampun melinggih nggih. Né mara calonarang keren niki. Eh? Né mara calonarang keren. Urin Ida Dané melinggih malu. Beuh. Nah, melinggih, melinggih dumun dados. Ah. Apa-apa beneng kauh mara tu. Tu penusangan. Tongos istirahat terakhir ditu. Oh, penusang. Oh. Pang tenang malu Ida Dané. Bener. Melinggih dumun semeton sareng sami. Ah. Ini YouTuber handal kan makejang di muka nih. Makanya harus hashtag di muka harus keren nah. Apa? Kaki gapul Petruk paling banyol. Kadang di tengahnya tengah sing masalahnya nah. Yang penting judulnya serem lu nak tuh ngapa biasanya. Wow! Aduh, duang tiban besen dan nepuk calonarang. Nih, Astungkara. Kanti sap inget kaki mapayas. Ini untung ada untuk mengucapkan terima kasih. Kaki utamanya nih tuang tiban sing ten ngigel ngidang idup kan ulian bantuan kaki. Bantuan nyén? Yé, bantuan nyén. Bantuan Covid kadén mana guna nih. Jani mengucapkan terima kasih. Nih, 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 kamera nih. Kamu ucapkan terima kasih peman bantuan. Bantuan Covid juga nih peman ucapkan terima kasih malu. Terima kasih Covid. Terima kasih Covid sudah memberikan kaki bantuan. Semoga Covid selalu sehat dengan keluarga. Woi. Sing kéto maksudnya nih kéngkén. Ada terima kasih Covid sehat keluarga. Sing ja kéto, terima kasih bantuan kepada semua pihak yang sudah mendukung dalam kehidupan. Oh, bungut sing orang terima kasih, Covid orang gitu. Otak be buntu sing ja kéto, boy. Rambang, rambang, bro. Bener. Aduh, sut, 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 ki. Leman adi, dien maan ngayah mai. Seingat kaki ya maan ngayah dini di Pura Manik Tirta. Bener. Set pang sing pelih nyén belebih kén pang moas kaki ngigal sané dini. Mirip pang mat ida dané ningalin geneng kaki sané né. Terus terang, aduh, engkén membat ngorang mana, aduh. Lah, lah, ati ngidih sesawan tak kelenang. Gaya. Kaki apa sentimen? Sentimen dong, bos, sing. Men. Aja men sing nak sesai ajak sing banding orang kéto. Bener, makanya. Asané kaki mara bisa ngebatang lima, semeton nyaman kaki dini. Damuh Ida Batara Dalem Manik Tirta, suba ngayah kaki dini, suba lapah kaki dini, nak anggap apa kaki ba menyama dini. Déwa Ratu, kéto ayah-ayahan dah. Nang gigi sang yang orang ngaek, bae. Aja. Nek, apa nih? Isi apem pro kéné. YouTuber adané nih. Oh, YouTuber cara jani. Cara jani. Apa adané collab, collab anun kaki nah. Kaki Gapul Channel. Ingat, manpis. Onen. Ingat subscribe and share. Jelema merekak ngaé channel YouTube misi video tu dadua. Tuh. Tuh yang sing Covid sing ngaé video polon boy. Kal ben terima kasih jak Covid jak keluargané. Tuh, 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 tuh. Jelema Covid tuh bekecak-cak mesné. Macam-macam kan. Udah kéto ange. Biarpun Covid, yang penting iraga selalu menjaga kesehatan. Itu yang utama. Cara kaki jadi kudu umuré be. 80. Wah, nung dan selalu sehat tuh. Ada resep tuh. Selalu berpikir positif. Berpikir positif. Umur men kaki 80. Bener. Men sing kuat-kuatang balik-balik eng bayu suba maben eng. Boy. Mirip bemelinggih di rong telu. Bener. Sangkalang jani kaki atur pola makan. Oh, pola makan diatur. Kurangi makanan yang berkaki empat. Apa tuh? Meja, dampar, nih gitu amah tuh. Kayu lah, karena tuh amah amat uwuk bungut tuh. Aduh, wah. Yang minyak-minyak pangsa gitu tuh. Wih, tuh gapul, gapul. Apa masalahnya nih? Aduh, sing masalah. Tuh. Kaki ningal jeneng kuran ki kelek bukolek, kelek gitu. Kaki sing ge munafik. Bener. Urine medam ngajak kuran cinta sing. Aduh. Bon bungut kuran ci. Bungut tebal, jet, gedé. Cara bébék bengkiwa jeneng kuran ci. Nih. Diet, urin kuran ci, diet. Dah kaki ngajain nih, urin cang diet. Besing bang cang ngamah-ngamah nasi. Ada, keliru gitu. Ada keliru. Men nak diet tuh, pola makan atur. Kéngkén. Semengan mara bangun nurin kuran ci minum Sunlight. Adi Sunlight? Iya, di Sunlight itu kan misi mengatasi lemak-lemak yang membandal. Itu lemak kuran ci membandal. Kuran. Wih, jeneng kuran ci misi ngigal regang renteng. Diolas kuran ci do urine nyambat sara kaki jumah nah. Nyambat sara kéngkén kuran ci. Woi, misi ngambar mesana tinggi bungut kuran ci, bais kuran ci. Eh? Wes, woi, jalan. Cara bébék bengkiwa jeneng. Nih, bonak tua keluaran tahun 70, 60 kini selalu melihat wanita dari sisi luar, tetapi tidak pernah melihat dari sisi dalam. Apa ya karuan? Apa nih no tengulen sisi dalam kéto bungut kuran ci tebal. Eh, cang oren kaki nah. Biar jelék kuran cang, yang penting tongos ia magaé luung. Woi. Iya. Dia magaé. Di kantor gubernur. Tukang sampat. Apa tukang sampat? Sekretaris. Woi. Nyén manggil. Nyén. Gubernur, bupati, camat, biasa tuh. Yén nuju jalan-jalan nyén ngatin. Nyén. Sopir pribadi, apa tekaina? Mobil Jazz. Tuh jelék. Ngomong gue. Kéné. Ampun gugu niki semetoné ring ungah. Kaki nawang kadaan ci jumah. Nawang kéngkén. Tongos meju ci sing lah. Wih. Omong ci sekretaris telun, polon ci meleblab di tukadé jak godél. Tuh. Sekretaris somong idup cié dadi jelema. Cang ngomong dengan kenyataan. 80 umur kaki sama samsat uang gula. Kena rasa gabung. Lihat apa di montor? Aduh, Ki, itu berita hoax adané tuh, Ki. Apa? Berita hoax. Hoax cara jani itu apa? Omong ci sebang bisa bahasa Inggris kan. Ngorang hoax tuh. Hoax. Coba hoax. Nah, né, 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 né. Kéngkén. Hoax. Hoax. Matan ci né putih né selam né ilang. Wih, putih kan tuh. Hoax. Hoax. Kaleng pelajin hoax. Bawa bahasa Inggris naé. Pelajin kéngkén maksudnya. Yén bahasa Inggris. Bener. Setidaknya pariwisata suba mabuka né. Wah, saja level 1 jani. Woi, kalau tamu sing ada mainen. Jadi gitu. Éngkén ci nak makarantina. Oh, yang penting iraga bisa bahasa. Melajah malu. Ah, coba cari. Benar tamu mai raga bo bisa bahasa Inggris. Ah, ada bahasa Inggris halo-halo. Buku. Bahasa Inggris né? Book. Book. Ada. Bungut ci né di duur tuh ontalang menék. Tadi cereng ontalang pinekan. Book. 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 Oh. Bola. Bahasa Inggris né? Ball. Ball. Nah. Ball. Ball. Layah cié keledeng kecunguh apa menék? Bungut ané tuun, ontalan tuun. Ball. Good. Good, very nice. Cara kuluk mak pak kau good. Ball. Ball. Jendela. Bahasa Inggris né? Jendel. Ontalan layahé menék. Maksud cié. Nah, cara né tuni maan berita. Hah? Ah, cara né né. Coba kecatet untuk kaki penting ada berita hoax. Berita dibacakan. Oh, seorang pedagang bakso yang berada di sebelah rumah kaki menjual bakso dengan menggunakan celana dalam. Mohon jangan dibeli. Ah, tuh berita kan tuh. Berita kain black tuh. Woi, kéngkén. Dagang bakso nak sing bangki nganggo celana dalam. Kudi ngaé pentol 12, 14 dadi pentolé. Aduh. Dak kaki bang kita hokin dong. Oh, boya nyet né. Aduh, petan ki. Ini boya-boya kan berita hoax, berita berat nih sang urusan kaki sebenarnya nih. Dak kaki urusé. Ajak ngigel mai, makejang pelih, cang sing ngajak ngigel makengan cuma. Melang bu cingik ngomong nah. Ih? Nyén orang cing ngajak ngigel mai. Cang ngomong kenyataan nih. Ngomong kan. Bener. Melang bu cing ngigel menseng kaki ngajak cing ngigel mai. Medem nasi jumah. Huh? Kaki bepang molas ngigel mai. Menseng kaki ya lé jak panitia né nawang kolon cié. Wih, wih, dah kaki menyinggung perasaan nah. Saja kaki pemurin cang mai ngigel saja. Kalau bersin cang nyemput kaki ban mobil, mejalan kaki mai tawang. Merekak je. Nah. Nah, lawan.